Jaga jaga omo hai kheno worker conference khai tongo. Tangwi hingkha khe belai khe nangkukmani. Kok chapma tonglaio. Aboni swkang kwbangma jaga wngkha Tagaltala, Monu, Longkri Valley, Ambassa, tai Udaipur haikhe choli tongo. Tang bai kok ma sajak. Tabuk chwng chini hao agini simino kwtal kwtal issue achai phai. Abo tamo issue? Chini borokni phainani wngnai ja issue rok achai phai. Oro sana nai o jaga o jara aswk tongnai okra chakra norok o jaga o INPT tabuk agini simi tabuk jora joto issue o chini khogwi chini borok hamkani bagwi ba chini borok hamya khainani aboni protibad khai tongma swngo. Ang le abo bagwi sao. Tiprasani bagwi, chini borok dophani bagwi je kono issue o swkango phainai, swkang agugnai, chini khoknai, abo INPT no. Omo hai khe INPT, haikheba TJS, 1947 salo achaina tabuk jora chini khogwi tabuk chwng o jaga o chini odhikar, chini manthai chini khogwi chwng ani tongmamani abo nukjago. Chwng nukha tabuk election ni khobor saya khe Bidhan Sabha election paiwi tabuk 2.5 bosorni bising thaka sorkar phaimani. Poriborton ni swkango lagatar bosor bosor chawi ekta party chai thangkha. Abo bai bo chwng chini borokni manthai, borok o jorao bo chini borokni hamya khainai twi bo andolon khaimani ma khaikha. Tabuk chwng uansukmani aboni swkang sorkaro tongnai, 2018 ni Bidhan Sabha ni swkang sorkaro tongnai. Borok jebhabe chini borokno para para rajniti kok sawi kaham phunugwi chini borokno tola khiklaikha. O sorkar omo hai wngla hinwi uansukmani. Phiyaba o sorkar o same. Age je sorkar tongnai, bini je character, tabuk je sorkar tongnai, jut sorkar, bini bo same character. Ekei obostha. INPT hai tola TSF. Borokno je kunu o chini khogwi andolon ma khaio. Aboni swkang sorkar tongnai je party, ekta slogan, ekta kok baino chini borokno bosonwi tongo, khuarwi tongo, oba khe thik tongo hinwi. Tamo abo sikha no twi, Jono Sikha Andolon. Jono Sikha Andolon khai se chini borok je sikha mamani, abo sikhi tongmani, raja amolo chini borokno sikha o phwrwngna rwya, sikha no karna rwi naiya, omo hai kok sao chini borokno bosonwi bini logi hino. O thokai kok, omo hai thokai kok sao chini borokno ses khaikha. Je Jono Sikha Andolon hinwi khainai hinwi je bongni neta chongmani, bo borokni sikha ma khamu. Bo borokni sikha ma khamu. Je borok Jono Sikha Andolon khaiwi sanai, bo khainai swkang tabuk je college rok tongmani, school tongmani swngwi. Je kok sanai Jono Sikhani neta hinwi, bono porina bagwi se tini Umakanta Hostel swnamani chwng itihaso naikhe nugo. Itihas jodi naikhe nugo. Umakanta buphuru hostel swnam. Oro sabo buphuru hostel tong, abo naiya. O hostel o tongnai, pori borok wngnai. O borok se naki Jono Sikhani lama andolon khai lama phunukgwi sao. Aswk thokai sawi rajniti khaiwi lagatar bosor to bosor sorkar tongkha. Sorkar tongbai se bono ses khaikha. Sikha dikha o se bono tola kwbangma khe khiklaikha. Abo to chwng chirikhokma, chirikhokma, tabuk chirikhokma tongo. O jaga sikhani obostha bahai. O jaga sasthyo porisebani wngkha bahai. Twi manliya. Tabuk se omo haino choli tongo. Tabuk je sorkar tongnai, omo haino obostha. Se bono thokai sawi, sudu rajniti khomota. Sudu ang tamo khe montri tiki tongmano, ang tamo khe MLA tongmano, ang tamo khe kunu kaisa doptor ni chairman nang mano, omo hai khe wansuk tongma se nuksu. Aboni porman wngkha le, o jaga o khaijak saka agini sorkar, chini ma khobo, tabuk bahaino. Tabuk mani chini ma khobo. Kwtal wngkha se. Jate itihas, agini itihas no huwi kwtal itihas swiwi chini borokno ses khainani. Tini o jaga jatini bai kok sawi nwng sorkar thang hwnkha khe omo hai kha khaida kamo. JD Mondol tabuk je university o distance education ni political science subject o je swimani kirima singcha. Tini je sorkar tong tongo, se sina kamo, omo hai boirok publish kha khaida kamo, khaida, khaida la kamo. Phiya borok kunu kok saya. Saima thaka, o sujugo no chwng tini Tiprasa rokno nosto khainani, dongso khainani, itihas swlainani. Protibad kwrwi kha. Abono tei kok sana nangmani, borok logi no, boni mokolo phaiya, mokolo phunugwi rikha, omo hai cholai tongo. Borok abono action nawi tong logi no, abono batil khaina nangmani, withdraw khaina nangmani. Chwng tangwi tabuk chirikhokma tong, TSF, boni bibage oi, protek kona kona, Roisebari theke, ayang Monuka theke, wngma jaga Agartala o abono twi protibad ma khaikha. Abono chini INPT sikla bodol, Khumulwngo ma khaikha. Tini o andolon tang khaiya na. Usango abono twi chini General Secretary, chini borom gwnang President, chini oro borom gwnang ex MLA borok bo thangwi governor rok malaiwi deputation ma rwkha, amo ma rw sanai. Tini deputation rwna nangkhamu, nini yago sorkar, khomota, power, abo tamoni bagwi? O power no samungo ma phepanai. O power no, khomota no samung thepanai hwnkhe, omo hai khomota ni kunu meaning kwrwi. Omo hai khomota tongya no chao. Omo hai khe khai tongo. Tini chini borokno jeba bai kok sawi sikla rokno emang phunukha. Dabi haimaya. Dabi je khaimani haimaya, dabi ni birudhe kok samaya. Je dabi khaimani 1.1 demand. Norok khaidi, norok dabi no ma accept khaidi. O dabi no twibo tini manai, khwna manai, thanai ADC chongmani kanang kha, aboni swkang ADC chongmani ni swkang no. ADC chongmani o vote aswk 50 mankha manai. Aphuru village committee ni vote phaikha bo, chwng village committee member khe chwng Tipraland ajaknai, haira soi thokoi mani. Chwng bai bisingtwi agreement wngkha 2018 salo, yang khe ekta bongni dol sai tongo, o dabi no chwng gosi maya. Borok o dabi bisingtwi gosi ya hwnwi bo thokai tini phaikha. Kintu o dabi rokno norok khaidi maya sa. Tini bwskango bon bakhumani dabi twi je kono rajniti bon bakhumani. Bini odhikar tongo. Bini dabini bagwi khunju kanya kake bini khunju sogwina bagwi dabini manthaini bagwi nwng bon khaimano, onek kisu khaimano, onek kisu andolon khaimano. Phiya ba bongni o nukmani, nukmani tamo four point demand. Nuk bole boni o nukha, social media tei kwbangma jaga nukha. Boni je festoon je bwskango rwui borok bon bakhumani. Oro full point demand. Tamo demand? Tipraland. Tai tamo demand? 25 amendment, empowerment, mane otik khomota, more power. Tai tamo demand? Eighth Schedule o Kokborok ma tanai, Roman script. Tai tamo demand? Post vacant. Post vacant le ma khainai. Post vacant bagwi andolon khaina. Age IMPT o TUJS chusra tongphuru, TUJS rok haikha IMPT rok lama nokri bondo khaina. Aphuru koi hajar chakri rikha sorkar tongphuru? 17,000 na 17,500 chakri rikha. Sudu chini borok sini. Aphuru lama kasui bondo ta wngna. Bini yago khomota tongo, power tongo, sorkar tongo. Bini nahamo chini borokno sikha o tisanani. Bekar somosyano porwi tongnairokno bono chakri rwnani. Rang puisa o arthik dik theke kapheng hwnwi rwmani. Kintu chini khorokna 17 theke 17,500 chakri talangkha chini borokno. Tabuk protek area o thani, wngma amchairok thangkha khe, bu jorani chakri khe, juta amolni chakri, hakhe chakri rikha. Abono abo khaimano chwng abo khaisiya, oro okor tongmani sadi, o post vacant chakri talangmani je special drive khe, aphuru omo khe bon naharna nangkha. Hakhe sing bono thokok tongma sano. Amendment, more power, tini khoroksa montri koyek din age ekta jaga bokita rwo. Odhik khomota, empowerment, tini IMPT bo sano, GMP bo sano. O kok sao. Chwng khe ekdom demand separate state Tipraland. O koyek din age sama se miya nukha, empowerment o odhik khomota se sijak. Kita hamai ma rok tangwi, o chini demand no hamya hwnwi, bengai je slogan sikala borokno, o odhik khomota chini Tiprasa bai kuno khaiya hwnwi samani, norok o jaga no dai rimani. Eighth Schedule, Roman script sani demand, abo IMPT ni demand, more power tatai thana nangya, aboni sao. IMPT dabi je khayo, abo kun somoy maya tongya. Abo kun somoy maya tongya. Bini dabi khaima khaima tao jora manga thai bo mani tong bo. Tei abo jora jora lero. ADC mankha, tamo dabi to tai sana le abo joto si. Tini Tiprasa bisingo Tripura rajyo chini borokni manthai tubumani kha khe abo je kunu bono swngdi, abo IMPT ni mung sanai. Je tabuk o birodhi kok saikhe IMPT ni birudhe borok ma sanai, abo o jaga borok andolon khai tongmani hwnwi ma sanai. Omo hai khe andolon khai chwng mano. Hwnkhe tabuk odhik khomota, IMPT odhik khomota samano bengai kha, odhik khomota bai more power ta more power hwnwi tabuk o more power no tabuk Tripura rajyo o je sanai IMPT ni dabi no regional party kwbangma tongo, national party tongo, jotoni bukhuk no khara odhik khomota. Odhik khomota, one point demand, four point demand thaka, odhik khomota no twi. Chwng direct funding naimani bebak nai tongo. Sudu borok o mana kasu tabla. Tabuk mansinai abo, tini ya khe tuda tunu mansinai, tini ya khe khna manai, khna khe sori manai, tobo odhik khomota le kebo riya tongmaliya. Kendra sorkar, BJP sorkar, tai onyo sorkar phano phaidi, odhik khomota kasu maliya, manani lama thang kotha, mansinai. A bagwino chwng se dabi khai mani sana bagwi, sudu itihas sana ta. Itihas hakhe swnam maya. Itihas jephuru nwng sanwi tongmani abo se itihas swnam nai. Abo se itihas wngnai. Kintu IMPT ni itihas tongo. Jebo tamo tamo khaiwi chini Tiprasa bai tong phaikha. Koyek din age aboni birudhe kok sama se boni chai khe, abo sango bon process chai, four point demand, odhik khomota tei abo biyang thangkha. Abo biyang thang. Chon chon, chon chon bwkha paiya. Paina thangmani phunugwi chini borokno Election gana phaikha, phunugo. Boni kono khe kisa sano, khe kisa chaliya, kuchu chaliya. Abono o borok thokok mani abono ma kiphil sinai. Ma kiphil nai. O kiphilna jora waisa norok sujuk mankha. O amchaini borok siniya. Sara Tripura jen joto chini borok rok tongnai. Abono borok kintu abono phirokha. Lok Sabha chongmani. Lok Sabha chongmani INPT bodol je jaga vote ringkha, ono vote baikha chini Tiprasa rok. Kintu IPFT ni o thokai kokno tini phirokha. Tamni phirokha? Vote rwui bokno muitu khailaikha, norok thokmani phol norokno chwng rwi tongo. Abono 2023 o borok phol mankha. Tini abono kesa kiphilnani jora sokphaikha ADC chongmani. ADC chongmani norok hakhe norok uttor ma rwnai. Chwngno thokmani uttor, naina tamo uttor. EVM bai election khe EVM o nukha ma tong result. Bohor ni nai da. Ei oma kuk mane jora sokphaikha. O jora nai ADC chongmani. Tangwi ADC chongmani belai khe important. ADC chongmani haino samna maya. Hada rajniti khai si bono rajniti khai montri wngna bai EM wngna bagwi ya. ADC area khajakmani. Oro andolon khai tongo ADC ni bagwi chini borom gwnang General Secretary chini AGS wngwi khoroknwi. Borok satro jibon theke satro andolon khaiwi andolon khaimani. Tamni bagwi? EM wngna bagwi da? A bagwi da. Tiprasa area o thagwi chini borok sep wngmani, safeguard, rokha kobor. Tai bui borok hapmaya ja, ari ma khailainai. Ano bangwi tongkha, bangwi tongkha, ari sunu riya khe, bera riya khe, chini borok mai thanglaikha. Abo khe ari ma khamani. Ari khoi tamni o area o chini borok kaham masa thwng, twi kaham ma nungthwng, ruk suk liya jak, lama kaham wngthwng, sikka o kathwng, lekha pora khai ang wngnai jak, o uansuk tongmani. Tini nukha, abono ses khai rwkha, abono swkang sorkar tongnai, Bamfront sorkar, CPM sorkar, GMP hinwi bo khaio borok. Khe tabuk bo BJP, IPFT bo, bo yago thangkhe same thing khainai. Tini sana nai o jaga o, o Hezamara theke sana nai. Norok je issue twi chirikhokmani, para para action nai norok pirkha, o jora thik tongo. Nokno parani borok nokni khorang, nokni dabi no khnawi no, eke dabi khnawi no, nokno ri rohorkha, chubai rohorkha thani. Nono rohornai, o dabi bai fight khaidi kok sadi. Phiya ba je jaga rohorman le kok saya chup nila para para khe tei song hai khe no hai khe kok sai tongo. Nwng protek bazaro thangwi mangso phalnai, dugan rwnai, phatwi phalnai, bazaro phai yang achuk phainai no o nokni dabi no khwnarwi bono nokni dabi rwnai. Nok dabi borok rwna ba, parani yang chini borok nok dabi rwnai. Norok bo dabi no hamjagwi no, bo dabi je sanmani no kok saidi. Walai phano tuphai o dabi no, hinwi rohorkha nono montri khai rohorkha, nono MLA khai rohorkha, Bidhan Sabha kok tisa di ta. Bidhan Sabha pass wngma maya o dabi. Lok Sabha thang nai. Tophono nini ekta step. Nwng o Bidhan Sabha pass khaiwi Rajya Sarkar bo o dabi bo segwi central o rohorkha khe Kendra Sarkar no bornani baidhyo wngo. Baidhyo mannai bo aphuru se abo di. Kintu tamo para para thangwi chirikhok tongkha, main jaga khe chup nila. Tangja nila kabo siniya. Na bisi mai o pungkha khe bororok bisi mai chai o pungkha khe thuna muchungo, sela mung phaio. Ani uansukha belai o pungjak na, bohok khali wngya borok kupung. Tini bohok belai pungma bai serajagwi tini kok pungya wngkha. Yok hai wngwi tongo. Sana nai o jaga o INPT ni sorkar phailiya. INPT 2003 o sorkar phailiya. Soi jon MLA wngkha. Sorkar phaiya phano tini odhik khomota no pass khai rohorwi tabuk kendro sorkar, aboni age sorkar UPA sorkar bo odhik khomota nani borok nai tongo. Tabuk NDA sorkar phaikha duibar, borok bo o odhik khomota no nani nai tongo. Tangwi o jorao pass khaima bai, Bidhan Sabha pass khaima bai, tabuk agugwi mano nai tongo. Bo sorkar kwrwio se Bidhan Sabha pass khai rohor mano ko odhik khomota no, nwng sorkaro tongo, tangwi maya wngnai? Tangwi maya wngnai? Nono gana la aswkno o dabi ni biruddhe kok sai thaka mukhyamantri. O dabi borok kwrwi kha hwnwi nwng tangwi thai phano kok saya. Para para chini borok bwkha bai jatno hamjago. Chini borok jotono bwkha bai jatno hamjago. Phiya o borok no norok use khaio. O borokni emotion no norok use khai norok subida nao. Kintu ang subida naiya. INPT ni khe borok subida naiya. Borok khe dabi ni mansi se nai. Dabi man khanai INPT bai je tongnai bebak borok montri nani, MLA nani, boni emang abo bo. Kintu INPT ni luk abo ya. INPT ni luk tamo? Jatini manthaini luk. Jatini manthai tamo khanani bini o se luk tongo. Obo maya sa bini bwkha sok ya, o sok ya. Aswk dabi mankha bini tamo mung phayako, bini luk thayako, bini luk thap thakla. Aya bini luk dabini manthai manani se bini luk, nini montri chair nani bini luk ya. O luk sang sang jaga se, tabuk je chikon chalo tongnai. Yakhe jatini kok sasawi, para para habwi, chini borokno bibak tongthai. Tabuk bujina dorkar. Chwng bujina dorkar. Ma bujinai. Jodi no chwng bujiliya hwnkha khe, bisas khai porwi tongnai sikla joto rok ma bujithai. Norok logi tongnai, ma sanai para habwi khe, borok para para habwi nogo nogo habwi tabuk rally khaio, vote ni bagwi, aphuru norok ma sanai. Ta ma sanai, samung phunukdi, nono bihasai, nono jaga tuni rikha, norok kunu samung khaimaliya, tabuk samung phunukdi, chwng nono logi tongo, o kok se ma sanai. Jaga jaga wngwi hwnjak tongo. Jaga jaga hwnjak tongo. Chwng nokno itihas, haimano Tripura ni itihas, sabo chini bagwi ADC tukha, TDC tukha, chini bongni mantra sab tukha, ek somoyo chwng bongno nokni kok bai bung koni konwi je borok chini dabi tukunai, borok bai tongwi se chwng ek nok logi phaikha, o dabi ni bagwi mankha ta jano hwnwi. Phiya bono tubui maya. Chwng tabuk tamo khe khainai. Hakheno aste aste protek area o khobor nai naidi, kiphilwi tongo. Chini je nokni thanai rok, desia INPT no sothik lama dophani bagwi INPT norom wngkha wngmani abo chini Tiprasa birat loss wngkha, birat khoti wngkha, chini borok bujikha, bisa khe sikla borok bujikha. Aboni tabuk o INPT party jepheno ma rak rwnai. O INPT party ni jepheno ADC je sanai tongnai, bono no sorkar ma achuknai. Hai ekele Tiprasa ses wngnai kha, dongso wngnai kha hwnwi sai tongma nugo. Abo noni amchai simi ya. Chini borok amchai wngkha o kokno sai tongo. Takhwlai le chwng ADC chongmani belai important, je ADC santhumnai, bo onek kisu khaikha, bono takhwlai vote rwui, khomota tubuui, chini borokni joto tongmani, jeta khaina nangmani lama, school o jeta tisa nangmani, chini borokni sikkito swrammani, tai protek bosoro chini borok ruk sugungwi thwi tongo, aborokno chwng basinani ruk theke, thwima theke basinani, aborokno o INPT sara ma glak hwnwi tini uansuk tongo. Uansugwi ani kok biyasai hwnkhe norok, norok area nai naidi, swngwi naidi, public rok bai o kok no nokhnai. Omo khe sai tongo. Abono sadi, chwng bongni thokai kokni saichungo saka, kiphilmung rwnani 2020 sakhe, teibo hamya khe kiphilmung ma rwnai, chongma ADC chongma rwnai. Ma rwsinai, tai upai kwrwi, bongno muitu ma rwnai ja. Tiprasa thoka khe, Tiprasano thoka khe tamo result man? Abo bongno muitu ma khainai, bongno ma sa sinai. Abono chwng INPT party sot sot thansa nai. INPT party sot sot thansa nai o. Tini Bubagra thansa nai hwnwi jotono chithi rwkha. Sabo thangkha, INPT leliya. Thansa naino, bo tini thansa le Maharaj bai thansa le. Tei kisa, INPT bini rajniti phaijaknaiya. INPT sob somoi thansa nai. Madhobali gotana, jotoni sio, o amchai borok thangkha. Madhobali gotana ni swkang chwng yang area khaiwi, khwna Madhobali o to picketing ma khlai Khumulwngo, Madhobali o lama ma kasunai, hairok hwnwi chwng o amchai phai chwng ma kori kya, soja saka. Chini INPT borok bai logi ma saka, TSF rok phaiwi, TSF rok joto regional party ni logi samani support khaio nokhri maya. Hingke INPT no saka, norok nokhordi, chwng yang amchaio phaiwi borok ma tongkha. Yang wngko bo manwi theke, tamo theke, theke borok twi ma nokhorkha. O jaga TSF andolon khaikha, INPT ni support borok nokhorwi o amchai borok kokjakma jaga tongo. Ei kang khaima to sajak kang sabo lead khai aphuru tongo kwbangma. O thangwi kokjakha, INPT ni andolon, TSF ni andolon. INPT abo rajniti phaijaknai tongo. Jodi lama kasuwi kunu maya se oro rajniti phaijaknai. INPT CAB no twi andolon khaikha kokjakha, INPT mungwi andolon khaikha biyang pore. Tini Maharaj no bwskango tubui se, tini Maharaj no bwskango tubukha khe, joto party tongnai rok phainai, Maharaj no nugwi, Maharaj no bwskango tubui se, chwng abo INPT andolon khai phano, Maharaj no bwskango tubui se andolon khai phano. Jate thansa nang man, wngliya, wngmaliya. Abono hwno INPT rajniti phaijaknai abo. Bini phaijakhe nono sajagwi sakha, jatino thansa wngnani dabi tamo khe manthai manani, abo se bini nahamung. Aswk khe kokjagwi andolon khaimani bini rajniti phaijaknai kha. Maharaj no kubui se tini bwskango andolon khai thansa naimani borok thansa nai. Tabuk bahai Maharaj ringkha, joto borok phaiya, INPT bai thansa Maharaj uansukha, INPT no hai party agini simi tabuk jora, tini INPT sara oro thansa wngwi wngla. Hinwi no Maharaj tabuk chwng bai thansa wngwi tabuk choli tongo. Jekunu andolon no chwng Maharaj bai thansa khe khailainai. Abo haino tini jaga jaga o bo thansa wngwi tongo. Aboni sao INPT thansani lama. INPT thansani khorang Tiprasani bisama o INPT. Abo INPT rak nangnai. INPT norok wngkha bote chini borok teibo hachal wng thanai. Dabi hachal wng thanai. O dabi no tabuk teisa gana sokpaikha tangwi o INPT rakma bai. O INPT rakma bai teisa dabi ganai phaikha. Abo odi khomota ma kore tamo dabi khainai, abo uansugwi dabi khainai, abo INPT. Aboni phani bwsang chongmani o ekta no kok sanai, je ADC tunai bono no kwplai khainai, je bono thokainai, abono ADC chongmani o uttor rwnai. Bono muitu khainai. Biswas, norok thik kheno uttor rwani hwnwi ani biswas, tini teisa oro phaima hwnwi okra chakra, tai oro sak chwlairokno teisa pipeline hambai yapri kisa kok samani oro paikha hambai. Borok dopha, INPT, IWFT, IUFT, TSF, ILOF.